啊，另外，咱欲繼續來關心的，就是佇咧土耳其一个舒適的度假飯店，昨昏呢是來發生火災，目前已經知影有76個人死亡，幾若十人去著傷。真濟人客因為驚嚇，所以規氣窗仔共拍予開，直接共跳落去，毋才會造成重大傷亡。飯店厝頂大火一直煥，下跤的窗仔門是一直衝煙。這是佇土耳其西北部的保魯省卡爾塔卡亞度假村的一間飯店。這場大火造成重大死傷，因為彼當陣飯店內面蹛超過200個房客。 Fazla bir bekleyin, sakin olun gibi burada destek vermeye çalıştık. Sonra alevler çıkınca bir anda insanlar o panikle atlamaya başladılar. Bu 11. Kattan bir arkadaşımız atladı. Allah rahmet eylesin. Bir afet arabasının, yüklü bir aracın gelmesi en az 1,5 saati buldu. O esnada da zaten ahşap bina olduğu için alevler bayağı yayıldı. O esnada insanlar zaten o panikle de atlamaya başladı. Elimizden gelen 誠濟走出來人客講，火煥甲誠緊，逐家攏袂火反應。有一個人客講，火災現場袂輸敢若是世界末日。當局講，火是自這棟12層樓懸的飯店的餐廳彼層開始燒。彼當陣的時間差不多是透早3點半，幾多台消防車趕來現場拍火。有幾落個窗門猶閣掛白規罐的白色的床單，可能是有人想欲用這種方式爬落來。 Yangın söndü. Soğutma çalışmaları devam ediyor. Soğutma çalışmalarının tamamlandığı yerlerde AFAD ve itfaiye ekiplerinin oda oda yapmış olduğu taramalardan şu ana kadar 66 canımızı yitirdiğimizi ifade ettik. 官員講，這馬正佇咧進行屍體 DNA 檢驗，確定死者的身份。警方佇咧調查導火原因的時陣，有拘留幾落個人。這場大火拄好發生佇咧學校休假的期間，有誠濟是附近伊斯坦堡佮安卡拉規家伙仔來遮耍，無想著講煞拄著大火。公視新聞吳文玲編譯。